Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka tale ga na lalai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena porokaramu, namaki porokaramu taleitaki, Na iTovo, ena FBC TV. Sa rau kidavaki tale tu ga rau na turaga, Simeone vata kei Ilaitia. Vinaka. Ena tou na mai veitalanoa tiko na bogi vinaka nikua me baleta tiko ga na ulutaga, na yaga, na mana, na bete ni tovo kei na ivakarau vakavanua ena gauna eda donumaka tiko oqo. Keitou a veitalanoataka tiko ena wasewase sa oti se na bibi ni tovo e loma ni vale, keitou, ke dua na kena ivakaraitaki na ibe ni kana, ni tovo na ibe ni kana. E basika tiko ga mai na taro, ena tekivu vakacava? Tekivu vakacava? Ni rawa ni vakamacala mada kina, ni qasenivuli? Ena tekivu vakacava na noda vakavudera na mana kei na yaga, e? Kedatou tiko ga qo loma ni vale. Kedatou sa tara mai na ibe ni kana, da dabe vata, da qai veitalanoa, da tuva. Ia, ena vanua vakacakacaka, ena gauna loma tale na noda koro. Kevaka e dredre na noda dabe vata ena veisiga, rawa ni da lomavata mada ga me da bau loma ga ni dua na siga na macawa kevaka e lailai. Me tekivu rawa tiko kina na kana vata vakavuvale. Na kana vata vakavuvale, e sega da lako ga mai da mai dabe, caka na masu, sa kana, tucake, lako, sega, e tiko tale na veika e tale eso, na kana na kena matamata ga. Na veivosaki ko tiko i loma, ko qo ko e bibi tiko. Ke veitalanoataki na baya, sega ni yaga na dabe vata vakavuvale me da kana. Kevaka sa matata tale na tiko tale na iVolatabu na dabe vata na kana, da dau kaya tu na vakayakavi ni Turaga. E dusia tiko dua na ka na veiyaloni e mai vakaqaqacotaki tale, vakadeitaki tale ni da dabe vata. Ia kena ibalebale na tarotaro ga, kevaka me tekivu i vei, tekivu vakacava, kedatou sa kaya tiko mai na ibe ni kana me da dabe vata. Ia, sa siro tale qo, ke dredre na dabe vata na veisiga, sa ciqomi tiko. Baleta duidui tiko na ituvatuva, na vuli, dina, na cakacaka. E rawa mada ga ni da tekivu mada ga ena dua na siga. Dua mada ga na siga. Tekivu valalai. Sega ni gauna me dabe nikua. Valalai tu ga. Valalai tu ga. Ia, na cava gona me qai ni sa dabe vata vakavuvale, se vuvale yaca ni vale, yavu ni vale, se vuvale tokatoka. E tiko na itavi vei iratou na vuvale ya, na veika me nodra, me ra vakacaudreva tiko na cina. Dina sara. Ke ra boko kece tiko, sa qai dua na ka na sa boko. Io. Au vosoti au. Au sega niu vakalewa. Io. Au vakavurea tiko na vakasama qo, kevaka eda boko kece tiko ga eda mai dabe tiko, e sega ni mana. Sega ni mana. Na dabe oya. Kena ibalebale na ka ni veivakaraitaka tiko qasenivuli. Kevaka eda vakanamata, da vakanamata ga yani me da lai kana, me tawa na kete. Kevaka e vaya na rai, ena rawa ni boko na veitalanoa. Kevaka ena vakasama ni da gole yani me da lai rogoca e so tale na ka me veitalanoataki na loma ni ibe ni kana oya, ena yaga vakalevu na veitalanoa vaka oya, e? Vakavinaka na nomuni tukuna tiko mai qori. Kevaka e dredre na dabe vakamacawa se veisiga. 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 Dabe vakamacawa, e? E rawa ni vakauqeta e so na draki ni bula vaya. Vei ira mada na varogo. Ia, qai tiko tale dua na vakasama, na cava me veitalanoataki? Na ulutaga cava me veitalanoataki? So na gauna qai dabe ga na bati ni ibe ni kana sa italanoa ga mai. Ko tale ga qori ga me bibi tiko me yadravi. Qo ni kau mai so tale veitalanoa tale eso. Rarawa na doka ya. Io. E dredre tale tiko ga. Dredre, io. Kena ibalebale kevaka e, me vaqo o ratou na liutaka tiko na mata na ibe ni kana. Me qai ratou vakarau dabe sa na via vata oqo. Nikua tou veitalanoataka mada ni tou na cava me tou, me ulutaga ni veitalanoa na yakavi oya se na macawa oya. Na isema ni veiwekani. Kevaka me qai ucu mai sa na italanoa ni qito beka ena siga e nanoa se cava, sa na sega ni vakaibalebale kina na. Tautauvata ga vaqo, Ilaitia. Kila, au vakaveitauvatana tiko ko na dabe vakavuvale ena ibe ni kana, veitalanoa. Raica ni dau dabe ena vuku ni masumasu vakavuvale se vakamatasiga se vakaiwaso se cava ga ena loma ni lotu. Ni dau dabe na veitalanoa ena buturara ni lotu, sega sega ni dua dau vakalaca mai dua na qito. E rokovi tiko na vanua oya. Ni soqoni na masumasu, na wasewase lalai. Duidui na kena yacana na dui matalotu. Sega ni dau vakasausataki me dua ena loma ni masumasu kei na lagasere kei na veitalanoa, me dua e taroga cava, qai vakacava ratou na qito mai kea? Sega, e sega ni kena gauna, keda sa kila. Ia i vei na yalo oqo, ko na yalo oqo me kau tale tiko ga mai. Oi, na masumasu ena loma ni vuvale, ya na buturara ni lotu. Lotu. Ya na administration, kevaka mo vakamataka, ni lotu. Me vakacaudreva tiko na cina vakayalo. Ko na ibe ni kana oqo me vakacaudreva tiko na cina ni vanua. Ni vanua. Ko na itovo, na iyau, na vakarokoroko. Ya na itovo ni vanua. Sa matata tiko na itovo ni lotu, keitou na sega ni veisiosio me keitou tara na itovo ni lotu. Ya sa tu vei koya tu. Sa matata tu. O vanua ga e keitou vosa tiko ni kina oqo. Ibe ni kana. Ibe ni kana. Na veitalanoa vakavudua loma ni macawa se vakarua. Na ulutaga me kau mai kina me ulutaga rakorako, veiganiti kei na tarai cake ni bula ni vuvale. Me biu vaya, baleta ke sa rawa ni da rokova o koya na soqo ni vakamasumasu. E cava se rawa ni da rokova kina o koya? E nona na vanua, e noda. Eda sucu kece mai, keda lewe ni vanua, keda lewe ni lotu. Malua. Malua. Noda digidigi, ko na vanua da biu kina o vanua. Au nanuma meu vakamatatataka. Kena ibalebale, sa nona itavi o na tama, o tama se o ira na qase ena loma ni vale mera na yadra tiko. Mera na vaqara tiko na cava rawa ni vakavinakataki ena itovo kei na ivakarau se so na luluqa. Ena kena qai, kena vatavata me qai vakavuderi mai kina na ibe ni kana. Se dodonu mera na yadra tiko. Io. Caka levu tale na veivakayadrati. Veivakayadrati, na mera yadra tiko, ra dodonu mera yadra. Dina, dina. Tou sa na mai o cei me qai nona itavi na vakayadrati ira na dodonu mera yadra. Keda tou vakavurea ga, era na qai vakavakasama ga tu vei ira, era na vakasarasara tiko mai. Sarasara tiko mai. Vinaka. Vinaka vakalevu kemudrau na turaga. Vinaka vakalevu na italanoa kei na veiwasei totoka mai qaravi tiko ena imatai ni wasewase nikua. Vei kemuni na sema tiko mai ena porokaramu oqo na iTovo ena FBC TV, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa na dua toka mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko yani na noda veitalanoa. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena porokaramu na iTovo ena FBC. Mai kuri tiko ga na veitalanoa. Dua na mai veitalanoataki saka tiko na bibi ni veitalanoa vakavuvale, e kena vatavata ga ni veitalanoa oya na ibe ni kana. Au vakasamataka sara kemudrau na turaga ni ena koro, na loma ni yavusa, na veika me vakavinakataki, me vaka e veitalanoataki na kauwai kau cake mai, e veitalanoataki ena bose vakoro. E tiko e dau dabe vata na mataqali, so na gauna bose na tokatoka. Ia, vuvale, e sega ni dua tu na kena ituvatuva vakabose, ia tu na bose vakavuvale nikua me vakatoka ya. Se vei qasenivuli. Au vola tiko na tiki ni pepa qo ena veikoro, ena veivanua vakacakacaka. E matata vakasigalevu tu vei keda na noda dui itavi vakalotu, se matalotu cava ga da lewena. Eda, na vuna e matata tiko kina, baleta e wasoma na dabe vata. Ia ke biu vata tale ga na vuvale kei na vanua, ena vaka tale ga kina na kena matata. Au bolei keda tiko meda nanuma kece tale tiko o keda na lewe i Viti, da tiko i Viti, da tiko i valagi. O iko vata kei au, kedaru sucu rawa mai liu, daru lewe ni vanua taumada. Ia, daru a sega ni digitaka, daru a biu kina. Dina sara. Na nomu kei na noqu lewe ni lotu, e a qai da digidigi kina. Ke o sega ni digia na nomudou vuvale qo, de digia beka dua na tamamudou se tinamudou se. Ia, ya da noda digidigi. Koya eda biu kina na noda sucu vakalou. E vakaibalebale tiko meda lewe ni vanua. Ko ibalebale, E matata tiko na veitarataravi ni na vanua da tekivu, na vanua da yala kina, ni da raica na bula vakacakacaka. Matata na vanua da tekivu, da yala kina, da raica na bula vakaqaravi Kalou. O rau oqo, rau qai muri mai. O lotu, o matanitu, na admin mada, e? O vanua sa tu makawa, ia sa mai buawa na vanua e tekivu, e yala kina. Ia, na tou veitalanoa tiko oqo, malumalumu keda me da vaqara tale e dua na vanua me dodo tale kina na veitalanoa vakavuvale, me baleta na vanua. Ni donu ga na vuvale, e lai donu na vanua. Ni donu ga na vuvale, e donu tale ga na lotu. Donu na vuvale, e donu tale ga na vuli, donu na cakacaka. Na donu ya na qai vakilai ena veimaliwai, veiwekani, ena yaubula, na uciwai, na waitui, na veika. Ni da donu o keda, e serelaki ena veika tuvani tiko. Sega. Au vakasamataka na vica na gauna dau qaravi tiko na veivakararamataki ena loma ni tabacakacaka. Dua na tikina oqo qai e dau lai me vaka mada na ni da veitalanoa ena ulutaga ni vanua. E rogoci, e rogoci. Kevaka me so na ulutaga vaqo ni da veitalanoa ena vuku ni bai ni kana, me da veitalanoataka so na ulutaga e rogoci. E levu na gauna da dau lai tara eso na ulutaga na taudaku ni noda lewa. Vaka mada qo, eso na gauna dau ena vuku ni ulutaga ni qito. Me da dau sarava tiko na iyaloyalo yavala, da qai dau kaya, sobo, me a curu o ka, me a lutu mai tuba o ka. Ia na noda vakalelewa se na noda vakawa tiko o cei me curu e loma, e tiko ga o koya e lewa. O dau ni veivakatavulici ena buturara mada ni qito. Ia ena buturara ni kena dau digitaki beka e dua na matanitu, e rogoci ga vakadua na domoda ena gauna ni kena toqa na da digidigi, da veidigidigi. Ia na kena veitalanoa tale e loma e nodra ga na dau ni politiki beka se o ira na dau ni buli lawa. Ia ena vanua da vakavinavinaka ni kevaka eda veitalanoataka e dua na ka me baleta na vanua, e dau rogoci. E tolu na wasewase vei kemuni na dau varogo ena bogi nikua. Kevaka eda na wasea vaya, ena rawarawa sara. Ena qito e tiko ga na dau ni veivakatavulici e lewa na loma ni rara ni qito kei ira era qito. Ena politiki e rogoci ga vakadua na domoda. Ia ena vanua, ke so na iulutaga vaqo eda na dau kauta cake me da veitalanoataka, ena rogoci baleta ni da lewena tiko. Da lewe ni vanua, ko ni kaya tiko o qasenivuli, da lewe ni vanua. Ni da kauta cake eso na kena vakasama me bula kina na vanua, ena dau rogoci. Ke sega ni rogoci vei ira na veiliutaki, ena rogoci vei ira era veitaravi ena loma ni noda bula vakavanua. E beka dua na tikina bibi me ra na nanuma tale tu ga na wekada ni sarasara tiko mai na bogi nikua. O nomu ka mai qori ni da dau, ni vosoti au na sarasara tiko mai. Ni ka tiko i Laitia, so da dau vakasama tu se da vosa tu ena dela ni noda kauwai. Me baleta mada ga qo na ulutaga na qito se na ulutaga cava tale beka. E sa totoka na noda kauwai. Ia au lai vakasama tale tiko mai dua na vakasama na vosa na ka e noda me da lewa kei na ka e sega ni noda me da lewa. Sa da vosa kaukauwa beka. Ia sa vakalevu na noda vakasama kei na noda gauna eda sa vakayagataka tiko na ka eda sa sara da lewa. Dina. Eda vosa tu, ia sega ni noda iyatu me da vosa kina. Ia o koya sara ga o koya me da lewa, a noda iyatu me da vosa kina, da qai sega ni milamila kina na vuvale. Io. Na vanua. Na kena me liu na ka me liu. Io. E dau veisau. Kevaka da tiko na vanua, me liu ga na ka ni vanua. Kevaka da tiko na, me liu na ka ga me liu, me liu na kena gauna donu. Au lai vakasamataka mai na nomu cavuta tiko ni da, ni vosota na qito, au sa mai tara tiko, e levu tale tu na ulutaga, ia au keitou tara mada ga na qito mai vakaraitaki. Ko na tiki ni Vola Tabu ya, ke levu da liu na malamala mai na matamu. Da lai vakawa sara, io, ko na ka dodonu me da yadrava tu mada. Eda sega ni yadrava tu. Na vanua me da vosa kina, vanua dodonu me rawa kina na domoda. Io, mataki varata au vakasamataka. Ia ena vanua, io, ni da sa kauta mai vei keda na tiko vakacakacaka. E? Sa na dredre me da lai lakova tale na bose ni vanua se mataqali, e? Au vakabauta sa kena matabose vinaka sara ga qo. Na vanua me vateivaki kina na itovo, kei ena vosa, ena ibe ni kana. Na vaibalebale tale ga na ibe ni kana, me Vei keda na tiko vakacakacaka, dina, ka da tiko vakaitikotiko. Keda sa buli veiwekani ena dela ni lotu vata, se la vuli vata, se dua na yasayasa vata qo, yasayasa vata qo. Vakasamataka ga o koya era ni bucina tale ga. Ia, meda na yalo vinaka kina. Dina sara. Meda na yalo vata kina. Kevaka e drakidrakita na bula, da sega ni lesu na koro, se da susu mai na vuvale sa yavalati se voroki ka voro. E rawa ni da bulia tale ga dua na ivakarau vaqo me noda, meda tekivu kina, na kena vosa. Me tekivu rawa mada ga kina. Vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga ena vuku ni veitalanoa momona sa mai qaravi rawa tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Sa na dua toka mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale na noda veitalanoa. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula tale na lalai sema tiko mai ena ikatolu ni wasewase ni porokaramu oqo, Na iTovo, ena FBC TV ena bogi vinaka nikua. Vinaka. Sa na tomani tale tiko ena nodatou veitalanoa. E, Tovata? Vinaka. Vinaka vakalevu Ulai, au kila ni tou a cava tiko na veitalanoa sa oti, na ikarua ni wasewase, ena vuku ni veiulutaga eso e tolu beka keitou a veitalanoa kina ena vuku ni ulutaga ni qito, na ulutaga ni politiki beka kei na vanua. Levu na gauna sa dau ulabaleta se na vanua e sega ni yacova kina na noda lewa, da sa lai viavia lewa kina. Ena qito, e yalani ga ena noda retio yaloyalo, noda lewa, eda sega ni lai lewa na ka e yaco kina. Ia ena vanua, ena buturara vakapolitiki, rogoci ga ena gauna eda toqa kina na noda idigidigi. Ia ena vanua, kevaka e dua na ulutaga levu meda veitalanoa kina, ena tiko e dua se rua, se o ira na noda turaga, me ra rogoca na ka eda veitalanoa kina. Veika keitou cauraka tiko na bogi nikua, vei kemuni na sarasara tiko mai, e ulutaga vinaka meda na dau veitalanoa kina. Na taro levu tale ga vei keda na, vei kemuni saka beka na veiliutaki. Na cava eda vakauqeta tiko mai vanua? E a tale dua na taro levu. A cava o ni vakauqeta tiko na tiko mai dela ni yavu, se vei ira na noda veituraga, na noda veivanua, na veiyavusa? Era vakauqeta tiko na veika e tiko ena loma ni nodra lewa, se ra vakauqeta tiko eso na ka e tiko na taudaku ni nodra lewa? Au kila ni so na gauna sa dau, na nodatou tausoli, sa, ena vuku ni, ia na loma ni nodra iyatu vakavanua, sa sega ni qai ra vakauqeta eso na ka me bula kina na vanua. Kila ni vei keitou na bogi nikua, keitou biuta tiko ga ni so na italanoa, so na iulutaga me veivauqeti vei ira na sarasara tiko mai. Ia beka qasenivuli, na vanua o lai rai toka mai kina. Ia. Vinaka vakalevu Ilaitia, nomu semata mai na itavi ni turaga ni vanua. Au vola sara tiko qo e dua na vosa, na liga ni magiti. O keda na liga ni magiti qo e dau vakabalebaletaki vei ira na liuliu vakavanua. Ni dua e sucu mai, e sucu na vuvale veiliutaki, na koro, na yavusa, o ira qo era liga ni magiti. A ibalebale liga ni magiti, me ra na kaukauwa tiko me ra qarava na vanua. Balebale na qaravi ni vanua, me tau tiko na lewa, na vakatulewa, ko me yavalata tiko na veiyaloni, na veiwekani, na veirairaici. Qo mada se bera tou tara na lotu. Kedatou na sega ni tara na lotu. Kedatou vosa tiko na ka e tiko na vanua. Keitou vakabauta ni qaqaco ga na noda ivakarau vakavanua, ena qaqaco tale na noda ivakarau vakalotu. Ia, na liga ni magiti, e nona itavi koya me yadrava na nona were se na koro, na vanua. E balebale nona liga ni magiti tiko, baleta me kaukauwa tiko me rawa ni vakacegui ira lewe ni vanua, me yavalata tiko koya na yavavala, veivauqeti. Sega ni vavala vakaca, me veivakauqeti tiko. Veivakauqeti. Ya na ibalebale ni dua e dabe ena idabedabe ni veiliutaki vakavanua, baleta ko ena idabedabe ya e sega ni toqai na veidigidigi se laveligataki na bose vakoro. Ya ilesilesi. Lesilesi. Itavi. Koya na dua e tavi vakalotu, ya ilesilesi tiko se idigidigi. Koya na vanua e sega tale kena digidigi. Au bese, sega, sega, dra da vakasega. Keda sa biu kina. E sa itavi. Au nanuma meu vakavudera vei keda nikua. Tekivu sara ga na veiliutaki ina vanua. E sa lai matata vei keda na veika meda qarava ena lotu, ena matanitu, sa na lai vakatulewa kina, ia na ka ya koya eda digia, se da lesi kina. O vanua sega, e sega ni da digidigi, au sa digitaka meu lewe ni vanua nikua, macawa mai qo au sa na bese, au sa lewe ni maliwa lala tu beka, se dua na ka va, sega, keda sa sucu ga mai kina, sa tiko ga vei keda na dra. Sa noda itavi. Tiko tale, koya sivita tale o koya na digidigi kei na lesilesi, koya itavi. Itavi bibi tiko ni vanua, baleta e kaci, e lesi tiko, e tavi tiko ni vanua. Dina sara. Au rawa ni okata na tikina oya, meda kalougata kina na kawa iTaukei. Meda qai sucu mai sa vakarautaki tu na ka me, vakarautaki tu na ka me baleti keda. Ko na kena itovo, eda sega ni digia. Io. Me vaka vakayacora tiko na lotu. Se vei vei ito. Io, dina, dina Ulai, au kila ni ulutaga e sega, au vakavinaka ni sega ni noda, e noda, meda, na noda iTaukei, se na noda lewe ni vanua, e sega ni nomu ga, e. O sucu ga mai e sa, o lotu, e sega tale ni da qai lewe ni dua na vanua mai Sirili beka se i vei. Eda sucu ga mai, eda sa lewe ni dua na vanua. Tiko na kena qele, uma qele, tiko na kena veiwekani, tiko na kena, e cava beka, itavi vakavanua, se kena itutu. Ko kece eda kalougata tiko kina, me vakamacala tiko na qasenivuli. Sa vo beka ga ko na vakasama ni noda veivakauqeti tiko. Na cava me qaravi tiko na veigauna. Kevaka eda sa rawa ni vakauqeta na matanitu na nona itavi kei na ka me qarava, vakauqeta na lotu na nona itavi kei na ka me qarava, e cava e vakauqeta tiko na vanua? O cei me vakauqeta na vanua? O cei me vakauqeta na vanua? Kei ira mera na tu, mera na saumi taro kina, e? Na vakauqeti ni vanua, qo dua na vakaraitaki. Na vatavata ni matanitu e veivakauqeti tiko na vanua. Dina. Edatou qo tou lewe ni vanua. Io. E tou mai tiko na tai ni matanitu me datou rai na tai e dua vei vanua. Vei kemuni na sarasara tiko mai. Dina. O matanitu sa vosa tiko ena vuku ni matanitu e caka tiko na veitalanoa qo. Qo dua na imatai ni veivakauqeti. Veivakauqeti. Sa tiko na veivakauqeti ni lotu. Qo sa veivakauqeti tiko ni matanitu. Sa tiko na vakanuinui ni na vakavure vakasama ni na lau tiko vei keda, vei kemuni lewe ni vanua, liuliu vakavanua, ni tiko vakavanua se ni tiko vakacakacaka. Kila na nodatou veivakauqeti tale ga vei ira na sarasara tiko mai ena mana vakalevu ni lako vata na kena yalo, kena vosa. Me vaka tou sa tara tiko mai na vica na itukutuku sa oti se na vica na iwasewase sa oti. Tou veivakauqeti qo, o keimami na vakailesilesi, e da daramaka tu ga na isulu ni matanitu. Na gauna e luva kina qo, e keimami tamata ga ni vanua. Ko beka na ka me bibi tiko vei ira na tiko mai vanua se ira na sarasara tiko mai. Keitou mai toka ga ena vuku ni matanitu, e keimami tamata ni vanua. Me vakasavui tiko yani se o ni vakauqeti tiko na sarasara na bogi nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Tovata, vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga. Na veitalanoa vinaka, veitalanoa momona. Tou mai veiwasei tiko kina, era sema tiko mai, ra rogoca vinaka tu, era na lewe ni vanua, vinaka sara vakalevu. E bibi, e yaga, e mana tiko na noda itovo ena gauna oqo. Sa na mai cava tale ga i ke, kemudrau na turaga, na nodatou wasewase ni veiqaravi ena bogi nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na lewe ni vanua ni sema tiko mai ena porokaramu oqo, na iTovo ena FBC TV. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce mada.